Oke, kembali bersama saya Satria. Saya kali ini pengen unboxing sebuah paket, isinya itu kaliper monoblock Nissin. Ini saya beli seharga 332.000. Nanti linknya ada di deskripsi. Saya beli dari Shopee. Pengirimannya melalui J dan T itu gratis. Nanti ada kode vouchernya. Dan bagaimana isi di dalam paketnya, mari kita unboxing sekarang juga. Semoga memuaskan. Langsung kelihatan itu ada bracketnya. Oke, ini dia bracketnya. Tulisannya sih icon, cuma untuk motor saya itu Scoopy. Oke, kita taruh dulu. Sama aja sih sebenarnya mah. Kita nggak tahu ya ini barangnya grade-nya apa, yang penting kita lihat dulu. Dan yang penting harganya itu harus murah. Oke, ini dusnya, tulisannya Nissin Brake Thailand Co Ltd. Langsung saja kita buka. Oh, lumayan bagus, mantul. Barangnya lumayan mantul guys. Oh, bagus. Ini ada kodenya di belakang ya. Jadi seperti ini, tidak dapat kampas cadangan. Finishingnya sih lumayan ya, cukup rapi ya, dan juga seharga 300 ribuan. Yang pasti itu nanti pemasangannya nih yang bakal kita coba, dan ini pengeremannya bagus atau enggak ya kan, dan semua berfungsi atau enggak nanti kita saksikan di video selanjutnya. Oke, cukup sekian video unboxing kaliper Nissin yang saya sampaikan. Kalau ada pertanyaan silahkan di komen di bawah, dan jika kalian suka silahkan like, jika tidak suka dislike saja. Thanks for watching guys. Salam satu modification.